isikhululo esisisandi esiphilayo sobomi bakho. Kingfisher FM. Sesingenile kwixesha lethu lokuba sibe nodliwano ndlebe lwethu nomfundisi uLoyiso Thembisa kulo mcimbi esithetha ngawo ke namhlanje mphulaphuli wokubaluleka kokuxolela kwendoda, the importance of forgiving endodeni. Sinayi kumfundisi andifuni ube ndityatyadula, masibe sesimamkela masamkele umfundisi uLoyiso Thembisa kwakhona kumasabelane. Sibulisa kumfundisi. Ngibulele Taek. Yes sir. Ngiyabulisa kuba kuwe nabaphulaphula ekhaya. Siyabulela uphinde sibe nawe ngale mini yanamhlanje, kodwa ke siphethe different topic namhlanje kunale iyevek epheleyo. Ukuxolela mfundisi, forgiving. Yes. Forgiving. Mhlawumbi before ndigiye kutyatyadule uqhubeke uflowe, kutheni kubalulekile ukuba indoda ibe kanti iyaxolela? Ukuxolela futhi Xolani in general kukhulula wena mntu oxolelayo ngaphezu kwalo omxolelayo. So kahle kahle xa uxolela uyazikhulula wena self, because xa ungaxoleli ufana nomuntu ozifake egcele. Uthi sokuthiwa ityala lakho isigwebo sakho ugqibile, i-case yakho iqiniwe, wakhutshwa egcele, but uyaphuma physically kodwa ngokomphefumulo ushiye kuba ngathi usabophekile egcele xa ungaxolelanga. Kuyinto osowukile. So uxolela oku kwenzela wena ifavor nangaphezu komningi lo oxolela. Wenzela wena ifavor. Well mfundisi wami ndigiye kuqhubeke utyatyadule kulo mcimbi esithetha ngawo namhlanje wokuxolela, particularly ke njengendoda, since le iyi-feature yendoda ke, kodwa ke wonke umuntu ophulaphuleyo ndiyaqiniseka ukuba nayo uzazixolela noba ungusisi noba ungumama. Okay. Yes sir. Masendiqhubeka nje ngale point benditsho. La mazwi siwabona ethethwa by the late icon uTata Mandela. Xa bembuza ukuthi why kwadinga ukuthi axolele xa ephuma egcele, waze wafumana i-Nobel Peace Prize, wayishera nomuntu awayisecurity yakhe ethongweni owayelibhulu owayemfuna yet wamxolela waze wamsayidisa ejimeni kwakhe bangabahlobo bazifimilise. So kubuzwa why did he make this reconciliation? Uthetha exactly lamazwi ukuthi I realize ukuthi le if ngangazange ndixolele ndandawuthi sendiphumile ejele, but amandla olawulo lwabo phezu komphefumulo wami ayezawube esekhona xa ndandingazubaxolela. Lento ifana noba mhlambi iye wahlupheka waxhatshazwa ngokwesondo or wenziwa into ebuhlungu etraumatic usemini. Once ungaxoleli kuzawumane kubakho lento kuthiwa zi-flashbacks, whenever kubakho into etriggerishayo isenzo ezisenzela uzawumane uba ngumuntu ofila if usadlwengulwa, even if umuntu okudlwengulayo akasaphili. So in other words, uhlala uyila victim. You feel la pain or you feel like 15 years or 50 years ago, you continue feeling it the same way until you deal with the issue. So hence we want to encourage and emphasize the point of which it's not about the other person, it's about you. Same as Tonga Choleli, ikwabulala wena. Uthole ukuthi sometimes lo muntu ombambe ngenhliziyo uziphilela ubomi bakhe, omnye akayazi noba ukuqhubekisa, omnye sewayilibala kwalonto akasekho kwakwezonto. Uthole ukuthi wena whenever epost status or eshumayela i-messages or esenza whatever, you always think uyakwekwa kanti ke awukho singqondweni yakhe. So you are the one who end up being a victim. So xa uxolela uzenzela ifavor. Now taking it on, okay. Now taking it to context yamadoda ke tata, masiqale qala sithi address the myths or izinto ezingeyonyani around the issue yamadoda ne-forgiving. Okokuqala, it is not true that men are not emotional beings. That is a very, very, very unfounded statement. It's totally far from being. If anything, we are very emotional. And I always say
it's even possible that we are even more than females. The only trick with them is that they just excel in expressing their emotions. Bayasibetha apho ekuzivezi. But ingekuba asinazo nathi nasohluleka ukuziveza. Yabo? Yes. No, what happens is that thina ke siyazigcina izinto sizigcwalise ngaphakathi zipakishane, which is why zizawuvele zidubule zigabhuke seziyinto enkulu, which would lead to murder, to abuse, and all these things that you see. Ibe indlela expressa ngayo feelings zethu because we are unable to. Saying ngumlilo otshisa usingakwazi ukulawula because keeping things zipakishana ngaphansi. Bona abantu abangomama kulula ukuthetha uthola ukuthi umuntu uba nazo support groups, umuntu uba nawo mhlawumbe omakoti abathile azamane esonde lathi ngakube ebaleni ukhala ba umuntu ethile ngishokayo. Thina sesisodwa siyazuliselana nje kungathi all is well. Sibe in denial ukuthi zenze ingxaki, which is why if you check statistics say suicide cases eziningi zenziwa ngamadoda more than abantu abangomama. Sure. So uxolela kunceda thina and lento yamoshakala kwasekukhuleni kwathi indoda ayikhali noba uwile kuthi hayi mani kuthi ngithula ukhala lapha uzawuqina indoda ufumane bathi khuliswa ngala element yoba yonke into makuvele kube ngathi akho nto enzekayo sibe singathi i-robot asinamizwa. That's where the problem was. That actually destroyed us. Which is why most crimes that you see today are made by old men who were once young boys. So we failed. Kwa sekunaturation the boy child yakhula kengoku ingumntu owayathi up ngokwale understanding yoba funekanga kube khona izinto you're not supposed to be heard. And unfortunately, even in a marriage situation, it's all ukuthi the gender ekufuneka ihoywe kakhulu xa is the female gender. Kuzelwe atengwe kwenze all the effort, but xa ingutata it's just treated as a normal thing. Iyaqhutyekwa kuyaqhutyekwa nje akho nto imayo but xa kulimele kwenye icala funeka yonke into ekuthenge yabo. So I think those are things that to get rid of and understand that indoda has emotions. Sure. Well, mphulaphuli njilo ndathi emnxebeni sinayo umfundisi uLoyiso Thembisa esithetha ngawo lo mcimbi yena ke mphulaphuli uphuma pha okanye inzalwane yapha Zwelitsha apha ephondweni eMpuma Koloni, ungumbhali futhi ke ukwanguye nomfundisi pha uzinze kula mandla wasePretoria kwiphondo lase Gauteng. iPretoria under Gauteng oTshwane ithini into athanda Actually Pretoria is the old name, the actual name now is Tshwane. Hayi iqebile banye bathanda ucinga mhlambi iTshwane iprovince Not at all. Pretoria is under Gauteng. Yes. Well, ucaphula kumcimbi weBoy Child kuba lo mcimbi lo esithetha ngawo namhlanje unzulu uhla pha ezantsi apho kuthiwe even asendlini xa umntwana oyintombazana mhlambi eye wangqubeka wabetheka pha aza thuthuzelo lo yikwekwe yena kuthiwa hayi asukhala kudinqina iba yindoda. So psychological, which means ukhula with the mentality of understanding uba yena akakho allowed to be vulnerable, to be shocked, funeka ahlale esitrongo eqinile, which is why xa iimeko zobomi zingamvumeli ukuthi akwazi ukuqina, we break down, we just lose it. Sure. Yeah, ne? And unfortunately abantu abasafarishayo ngabantu aba-around us. Uthola ukuthi lesi siphoso sakhe naso sifumana izisibeko zenceba owalifumana 20 years back elenziwa ngomunye umuntu where she was not even in your life at that time, but ngenxa yoba zange uyi-embrace la pain, uvula inhliziyo yakho ngela xesha u-entertain what was happening, ubone izowuvela ukuphumela uzowu-affecta lokho lapha ecaweni.
So that's why it's important. We should raise our voice in a different way, but in touch with their emotions. Bavumele ukuthi bazi-express. Xa ekhala embrace umthuthuzele and umenze afile ukuba it's normal to have emotions and to have feelings. So it's not true that we don't have emotions. We have. We're just failing to express, which is why xa sesiye sibe siyazi-expressa ziyaqabuka yabo azilawuleki. Yeah. Anger, rage, murder, rape, that's a way of expressing emotions, Leo. It's just a wrong way. It's just a destructive way. But it's a way of expressing because you are not taught on how to do it properly. Yeah. So uzisebenzisa i-anger yakhe, i-rage yakhe le uyikhuphela ke ngoku nakwindawo ezirongo, ixhoba ke ngoku ibe ngulo mhlambi ancuma naye okanye nabani na umuntu aclose kuye, ingakumbi because amaxesha amaninzi iba ngumntu wasetyhini oba lixhoba. Injalo kanje. And isazoba ibe ngumntu wasetyhini kungoba ufuna lo muntu onobuthathaka nolamandla aletha awakho. Yokuvela umsike kwamanye amadoda because uzawubekwa endaweni yayo. Ifuna ukukhuphela kulo eyaziyo ukuthi umhlaba uyehlela, akazokwazi ukuzilwela. Uzawuba ne-last final say awine, whether uwina through ukumbetha or any other. But akasoze indoda ekuthiwa i-abusive uyidle kuthiwa ihamba ibetha izawudibana neentanga zayo. Funa either emntaneni or kumuntu omdala oluxhekwazi or kumlingani. That's always the case. So kahle kahle this thing it means kufuneka sibe nezo programs in the sexism community which are allowing men to be vulnerable. Sibavumele. In fact, we actually, if the nekembe ezinto hlangothi uphangazi zenzeke kanye bakuthe the men's consent yenzeke kanye. Because sihambe siye kwindawo yokude singamadoda sonke lekhandi siyokhala ke just a session yebakhe kukhalwe nje. You don't need a specific reason to for everything that has ever happened to you. For all the tears that you've held back in Puma, I was released. Put in because it means mama bona the lifestyle the color, the purpose of the share the friends the team. We are so we need to offload. We need a platform to offload. Yeah. Well, I think kukho laa nto kudla ngothethwa ngayo, that imaginary conference, immense conference le edla ngothethwa ngayo. So ukuba ndikuva kakuhle uthi ingaske ngoku la men's conference kukho ekuthiwe nantsi iyenzeka nyani ngoku iye kuba imaginary, ibe yinto yejoke apho kuthiwa amadoda abaleka i-Valentine's Day. So mayenzeke ngoku. I wish ibingenzeka futhi kungabikho nomuntu ozabaspeaker ozabe addressa ozawuba esiza nge-element yoba uvele nje it's just a conference or uba kuyokhalwa kha eyoba kuzawuthethwa kutheni iyakwenza later khalwe nje kukhalwe. I once attended a session. The session, it was a healing therapy for emotional issues, and in Nage I was dealing with the issue of an absent father, and I had that when I was 2 years old. So I've never got to know him. So ibindi chalanto kakhulu yandenza ubana ngokuwa evangelini, which is why it's also addressed in the book. Now even in the spiritual and in the ministry things, the man in the phone, the longing of the Father's love, even to pastors and mentors to mentor me, you know. But it's only good. I don't just only yearn for spiritual mentorship, but I want more. Like I want umtabenga to without certain role which is not possible. So I ended up being vulnerable, disposal to every male pastor who shows interest in my life to mentor me and all of that. So I ended up even going wrong business, exploiter and all of these things, financially and otherwise. I was even almost initiated to the false prophet movement without me being aware of it, because I was desperate for anyone who was saying,
my son. So ndaya ke kule healing therapy, and where phaya facilitator address again briefly the process of what's going to happen. Also umuntu makathi go in his inner self-funding phakathi from that thing yamhethayo from ebingenane until now. We were given a moment to cry. It was this Carlo. It was a church service. But yavele yajika wangathi kumphanga okusanda ukuchaza bakhale wonke abantu bavunyelwe ukuthi bakhale ngikuthi lapha erusulini kwakhalwa nje yaphethwa yakhala. After that, the relief I felt and the relief that all of us felt, which is why I'm saying on a serious note, we need that. After that, I got fine. I got relieved. I felt ukuthi ngikhalela lapho resistance bengadinifuna ukukhala ngakwazi ngaba right ngasese ndanyangeka na so leso school siyathatha naba 100% healed. My life started to change, my attitude started to change, and I got to be light even emotionally and spiritually. I started to flow and ndaba right kakhulu. So my point is really we need to let the talk thing yadingeka but to upload because if forgiveness kahle yes, I know it doesn't go with emotion. Sometimes you are forced to forgive even if you pain is I feel and because I went to the movement out. You see the word sorry is easy to spell but yet it's difficult to utter. Wow. Sorry, spell it is just a 5-letter word. Kodwa lelo lagama elinzima umuntu angaze asipele igama elide eli-complicated alibiza alichaze kodwa eli sorry sihambe sinqunga around lo kasonke nje kunzima kodwa lelona liphethe impilo emitshatweni liphethe impiliso esizweni. Politically this is the word that is lacking. Maritally siyalidinga eligama sidinga eligama naseziqaweni divisions and cracks kuyinye kind edinge akho nto ufuna kweligama usori baleka usori sure Mfundisi wami ndiyafuna uphinda mhlawumbi ndiza kubuyisela umva nangona sesawukhululana ukhe wachaphazela umcimbi wokuba indoda ibe kanti mhlawumbi ayikwazi ilile ngamazwi avakalayo isuppressa okanye ivala indalo ekuyo ngaphakathi ye-emotions xa ingalili. Loo nto indithatha indinika umbuzo nomnqa mfundisi wami ukuba xa sesizisa kweli cala likamoya akungebi ilungu eli ligalelo mhlambi nasekubeni ungafani wabona amadoda elila nasenkonzweni babe abanye mhlawumbi abantu abasebatsha okanye omama okanye osisi ubabone bembathwe ngamandla kaThixo but uyifumanisa indoda iqinile. Wow, that's an interesting observation right there. because of mhlambi iculture le esikhuliswe ngayo isenze ukuba masisoloko sisike siqinile nakwizinto mhlambi engamelekanga ukuba sibe sithinze kuzo, particularly kule context kaThixo. Fumanisa bona nguThixo usifikele apha ngamandla kakhulu. Fumanisa indoda iqinile phosanze nezinto zayo zakwamoya. Well, ulonyalisa wena that because uThixo as much as we speak the spiritual terms and all of that, but the truth is ignorance plays a big role. It can be a hindrance to you flowing in the spirit, which is why the Bible speaks about the renewal of the mind. So xa ingqondo yakho usoyiprogram vele wazixelela ukubona usaya kaselayini mithakazela abantu uceba mna andizuwa mna andizureacta yabo uyasoziprogramile kwawena. That's exactly where it starts. Kanti abantu abangomama bevula inhliziyo ukuthi whatever mayenzeke intando yakho be-genuine. So thina iqala kwakuloo nto because we are egoistic. Singabantu be-ego and asifuna ukuhlanzeka phambi kwabantwana bethu nabafazi bethu, sifuna ukuhlala simaintaine esasidima nesa-status quo. You see, it's all an egoistic matter which sometimes it works in our disadvantage. We end up losing a lot of those precious experiences of life. Because, I mean,
so uya ke phaya mhlambe kuthiwa uzokwamkelwa amandla or something uya so komba uzibhalele ingqondo iyadebate in your mind so uthola ukuthi umoya wona uyafuna but the mind is blocking whatever is happening so akwazi ukuthi uyi-embrace ke ngoku flow uthola ukuthi bayakhala bayawa isango kwakho bayahleka but wena umile because uvalile in your mind because awufuni isidima sakho sehle. So I think we need to izinto ezifuneka sithi undo and unlearn that. Understand ukuthi before you are a husband and a father in your house, you are a child of God. Which is why you must relate to him as a child. Ngendlela umntana angarelate ngayo nawe is the same way that you also to relate to God. Ube genuine and sincere before him. Allow him to touch and move you as it is without you ukuthi ubambe isidima because uzawuluza into ezininzi zabathixo. Mfundisi masibulele kuwe ngexesha lakho utshaba lixesha mhlawumbe mazokugqibela ungawaphosa. Ndiyabulela kakhulu tata nam. The only thing I can say is that when you forgive, you liberate yourself. When you forgive, you let your spirit ukuthi uphole ufumane ukuphumla because into ongayiconfessiyo as I said uba ikhoboka layo and usathana uyisebenzisa against you akumangalele as iBhayibhile i-accuser, yes, we-advocate, and uThixo uyi-judge, like you are in a court session. So xa into ongayiconfessi ukwi-court uyaluza msinye cases zakho and xa uconfessa wenza lula uba asesiza nefayile yakho kube kungabonwanga ngefayile because sowuconfessile. So we just have to confess and offload, and sometimes you have to ask for forgiveness ungamoshanga just for the sake of the reconciliation. And with forgiveness there is no limit. This is what is 77 times 7. There's no limit. So let's have that forgiveness attitude, and maybe you'll take a known to whether a private counselor or a pastor or someone to offload who's release so good and do so. Forgiveness is the greatest medicine more than anything else. Thank you. Uyakunqandela apha uZane Mali naye uthi, greetings man of God, when you don't forgive you are hindering the work and the move of God. It is also the part of witchcraft and it can cause someone to be sick. It is also a heavy load on someone's spirit. Forgiveness is a journey to freedom of our spirit man. I know it's not easy. Kutsho uMrs Zane Mali ndiyabona uba uyakunqanda yonke le nto ubuyithetha in summary. Mfundisi wam masibulele kuwe, sibulele ngexesha lakho, inkosi kusekelele. Thank you sir. Yiba nedinga kumasabelane kunye noxolani funde ngomvulo ngolwesithathu ngolwesihlanu ngentsimbi yesixhenxe ukuya kwintsimbi yeshumi. Hlala naye u-X-Men.